warogiroi agini maksing hakat thadau piro aikoina pugare jagoi sarisi karinung gino hairabada irandam laikai mana kolewa koira dorusi asibo jaunaba leisaunaba sahu ahuna dungairi manam kaina panu binamka lepam thau musin sangaba thangai thandon mai kadana akabala akaba oina sare musin sangna panu binamka pugare jagoi si sajabni duna aikoina hana hana su waro nobiro haidani singa
모든 사람들 봉사에 이루어지시고 아니 수바 보가에서 사비나가 사비들이 이번에 한자가 들어갔으니 아냐 이거 우리 하루수 마음이 너희들이 방금 공비 스테이가 거기에서
Sama na ako.